Isuk 4:48 ani bufayung Premananda Debormani Busazla Noklani Puskini Wati Yoklai Tiga Hodat Korea Aisugo Nokni Nokri Srai Buma Kina Tantani Logi Kari Tangli Yoklai Tinai Sraini Omor Kai 2 years 2 months Bukakai Premananda Deborma Buma Sobita Deborma Bohangtai Mandai Mondolni Jubo Mursani President Abu Trima by Blake Hakamjak Ambini Jathangi Bo Hakamjak Tai BJP Party Ningi Bo Blake Dukho Nanglajak Hakamjak Kaisa Seraya bo kahai umai thangka mane blaikai thabajak aboni bagai obo kahai gotona rok jating yatei ang koinai musungo joto amchaini buma bufa hanjaknai srai gnang borok nang koinai musungo khub careful tongnani bagai obo kahai kwbangma gotona ngi tongo tai thui tongo aboni bagai jara srai no khungo gnang rok borok nang koinai kisa bwsabutino careful kai tonnan bagai tai tamuto sanai Angni jibo blaike khakamjak ani bufayni bisla obo kahai thui thangmani angni jibo base kho 4:48 minute gotona ngai thangka loglogi mandai PHC hospital tu bukha aipana oro sense kurikha doctor bo kunu khainani moto krui thui thangka nei declare khaikya jeng tabuk tlangai dead body thanglai dead body tlangai thangai nogo je khaina nangmani samung no khailainai asuk saina ang jotono no koyo je bwsabuti gnang jrai rok khub tui bai hor bai current bai careful tongnani bagi jotono no hambai